الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nous continuons au chapitre Al-Yaqin wa Tawakkul. Inch'Allah, aujourd'hui nous prenons deux petits hadiths qui sont reliés. Hadith numéro 77 et 79. Nous vous quittons 78 pour demain parce qu'il est un petit peu long. Après, il y a un autre thème. عن أبي هريرة رضي الله عنه حديث rapporté par سيدنا أبو هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال que le prophète صلى الله عليه وسلم dit يدخل الجنة أقوام أفئدتهم مثل أفئدة الطير. Un groupe du monde pour rentrer dans Jannat, jette l'équerre, pareil comme l'équerre dans l'oiseau. Là, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fait nous, inspire-nous les bons oiseaux. Comment les bons oiseaux étaient? Bonne explication montrer que les bons oiseaux sont mutawakkilun. Ça veut dire qu'ils placent cette confiance totale en Allah. Jette l'équerre lésé. Jette pas à poil, jette l'équerre. Alors, nous étudions un oiseau, il n'est pas fait personne du tout. Et vous trouvez jamais un oiseau, les ramasse manger, les garder. Tout le temps, ce nique les vide. Et nique la même, il y a une affaire fragile. Donc, quand vous avez des oiseaux là, vous trouvez ça, il peut placer confiance totale en Allah. Vous avez un oiseau envolé, par exemple. Allah dit dans le Coran, dans Surah Mulk, Awalam yaraw ila at-tayri fawqahum. Est-ce qu'ils ne pas trouvent ces oiseaux qu'il a aux autres là? Saffatin wa yaqbidn. Il est ouvert sur les ailes, après il ferme sur les ailes, ça veut dire il bat sur les ailes, il finit dans l'air. Ma yumsikuhunna illa ar-Rahman. Qui sont là qui finit dans l'air, excepté ar-Rahman. Personne ne finit dans l'air, excepté Allah subhanahu wa ta'ala. Alors, ces oiseaux-là, quand il est dans l'air, il peut placer sa confiance totalement en Allah. Et jamais il peut qu'il est tombé. Jamais vous trouvez un oiseau puis envolé, après un seul coup il est tombé. Et ça, c'est une affaire qui inspire nous. Un oiseau, par exemple, vous trouvez une qualité d'un oiseau qui reste surtout le banc de falaise, le banc de montagne là-haut. Quand ce banc de petit né, il sortit dans 10 œufs. Qu'est-ce que je fais? J'ai besoin d'apprendre à envoler. C'est le premier jour là même là. Alors, je te log, je te depuis là-haut. Je te tomber plusieurs centaines de mètres. Et là, dans je te peux tomber même, je t'envoler. Et dans je te peux tomber, et là là-dedans qui tombait moi. Par ici envolé. Ça, ces oiseaux-là, sont nature, ça. Il finit place de confiance dans Allah. Imam Ibn Rajab al-Hambali, rahmatullahi alayhi, il explique nous que quand un dimoun il place de confiance dans Allah, il fait tawakkul, ce fruit là-dedans, c'est qu'il est pour satisfait avec ce qu'Allah fait. Parce que quand il place de confiance dans Allah, il met tout dans la main d'Allah. L'infini fait provision pour tout quelque chose arriver. Quand il place sa confiance dans Allah, l'infini fait provision qui peut arriver bonnes affaires, peut arriver bon malheur, peut arriver bonne calamité, peut arriver bon problème. Tout ça là, l'infini fait provision pour ça. Quand ça quelque chose là arrive, l'infini paraît pour ça. Il a accepté ce qu'Allah a décrété. Donc ça c'est un des bons fruits tawakkul. Alors qui quand un dimon de ce l'équerre il n'a pas. Il y a ce qu'on appelle des expectations. Il y a des attentes. Il y a envie de quelque chose parce que comme ça. Comment il y a envie. Mais Allah, ce plan est différent. Alors, il y a quelque chose de différent. Il y a quelque chose pas parce que comme ça. Là, qui nous trouve, il y a des gens frustrés. Il n'est pas content de ce qui est arrivé. Donc, des gens là, tout le temps, il peut plaigner, il peut rouspéter, il peut plaindre par ici, plaindre par là, il peut tirer ce collet à droite, tirer ce collet à gauche. Là, nous avons des gens frustrés parce qu'il n'y a pas fait une place tawakkul Allah. Pas fin de mettre yaqin dans Allah ce qadr, dans Allah ce décret, et pas fin de satisfaire avec Allah ce décret. Et la fois nous ici, nous tombons dans cette pièce là, nous envions quelque chose arrive de telle façon, nous prenons Allah ce décret, nous oublions lui, nous mettons de côté. Et là, quand arrive Allah ce décret, nous pas envie ça, nous envions d'autres affaires, là, nous sommes frustrés. Alors ça, c'est un training qui nous fait, nous inspire, nous depuis les oiseaux, nous avons quelle qualité ces oiseaux-là, les lésés. Sur lesquels, les lésés. Peine à rancune, peine à l'ennemité, peine à tout ça. Et une autre affaire, nous guetter avec les oiseaux encore, c'est qui ça veut dire qu'il y a des animaux fou pas mal, non? Quand c'était côté un oiseau, vite, vite, qui envolé y aller. Il n'est pas pour les sous que c'était.
Bien difficile pour attraper un oiseau. Qui fait? Parce qu'il est tout le temps sur le qui-vive. D'accord, il place sa confiance en Allah, mais il est tout le temps sur le qui-vive. Ça veut dire tout le temps, il peut veiller que dans là été. Ou pas pour accoster en lui. Ça, t'as quoi ça pour un musulman? Alors un musulman, pareil, il aussi, il place sa confiance dans Allah, il est tranquille sur lesquels il est, mais seulement en même temps, il peut veiller. Que le shaitan pour faire sur l'attaque. Parce qu'en même temps, avec tawakkul, bizaina taqwa aussi. Alors nous prenons l'autre hadith, hadith numéro 79, qui est rapporté par Sayyidina Omar radiyallahu anhu, Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لجاكي وفنتان رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء لو أنكم تتوكلون على الله عز وجل حق توكله si je t'y pour place de confiance lo Allah si je t'y fais tawakkul lo Allah pareil comment tu besoin faire lui haqqa tawakkulihi veut dire dans façon qui tu besoin faire lui pareil comment nous s'y trouver dans l'autre hadith haqqa tuqatihi dans l'ayat Coran faire taqwa pour Allah pareil comment tu besoin faire lui ça veut dire pareil comment Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam il fait lui montrer nous faire lui que tu peux arriver la razaqakum kama yarzuqu at-tayr les types donne d'autres rizq pareil comment ils donnent rizq à ban oiseaux comment ça tardu khimasan wa taruhu bitana oiseau là qui arrivé grand matin ils sorti se ventre vide ils sorti dans son nid sur la case se ventre vide y aller tantôt quand il retourne se ventre plein il pas de ramasse manger il pas de garder il pas de gain tracas côté il pour gain manger côté il pas pour gain manger Allah garde se manger ayat Coran dit chaque créature qui est là Allah met ce risque Allah donne lui ce risque comme la graine pour manger ça jour là il finit déterminer ça il connaît les oiseaux là qui Allah finit d'écrire ce risque il n'est qu'un pour le prendre lui pour venir alors il y a un point important qui nous besoin souligner là c'est que les oiseaux là ils pas restent dans ce nid ils dorment dans nid ils attendent qu'ils mangent pour venir non ils sortent ils n'ont pas de manger là Rasul sallallahu alayhi wa sallam tu dis avec un sahabi concernant tawakkul i'til jamalaka thumma tawakkal ala Allah vous connaissez ce mot quand vous partez y aller et quand il y aller dans le désert peine à retourner ça là il dit à sa sahabi là attache ce mot bien là tu places ta confiance en Allah attention on dit bon pour penser mais non mon mettre ça mot là mon place mon confiance en Allah Allah pour getli bon laisse-moi la case ouverte Allah pour getli bon pas prendre précaution non ça pas tawakkul ça appelle ça tawakkul un autre mot ça tawakkul c'est un mauvais quelque chose ça veut dire un monde pas répondre négligence il n'est pas descendu sur responsabilité là il dit non ben moi pour place mon confiance en Allah non irqil jamalaka attache ça mot bien après tu places ta confiance là ça veut te prendre ta responsabilité c'est qui te besoin faire te faire nous pour sortir nous pour le travail ça risque qui a l'un décrété pour nous là nous pour redli nous pour amener nous pas pour faire paresse mais en même temps nous pas pour fatiguer nous les cœurs nous la tête avec quelque chose qui pas écrit pour nous pas pour gagner ça qui a été tracas là nous pas pour frustrer nous pas pour bandi monde stressé nous place nous confiance en Allah nous pour faire ce qui nous capable ce qui nous pas capable là Allah qui pour faire ça ça c'est un exemple nous gagner avec ban oiseaux qui je te sorti grand matin je te vente vide et je te retourner je te vente plein oiseaux là où vous trouvez il peut tracer il peut un petit lagrin par ici un petit lagrin par là un petit lagrin par là il ramasser il y a les mêmes jusqu'à qui je vente plein ça c'est ce risque qui Allah subhanahu wa ta'ala donné et ça retourne nous vers ayat Coran qui nous s'est déjà trouvé et qui Imam An-Nawawi rahmatullah alayhi mettait dans le commencement ce chapitre وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا nous trouver celui qui fait taqwa pour Allah Allah vous fait une simé sortie pour lui et que simé là que pour être وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ et les bougains c'est qu'il est besoin dans un simé dans un moyen que lui-même n'y pas t'imaginer وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ et c'est lui qui place sa confiance dans Allah c'est lui qui fait tawakkul à Allah Allah même suffit pour lui il n'est pas pour besoin à droite à gauche nous besoin quelque chose nous faire droit avec Allah nous besoin prendre une décision nous faire salatul istikhara nous besoin quelque chose qui nous permet nous faire droit avec Allah et nous faire nos efforts à travers sunnat Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam à travers un principe
que Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam montre nous mettre taqwa là-dedans, nous mettre yaqin là-dedans, et nous faire tawakkul à Allah. Et Inch'Allah, nous pouvons manger qui peut vivre tranquille dans la terre, léger comme un oiseau. Et Inch'Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, pour faire nous lever yawm al-qiyamah, parmi les salihin. Donc, nous faisons doigt avec Allah subhanahu wa ta'ala, qui lui donne nous compréhension, tawakkul qui était yaqin, qui était, et il fait nous vin parmi les muqinin, les qui n'a yaqin, et les mutawakkilin, les qui tout le temps place votre confiance dans Allah. Wa akhiru da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin.